Yemadoda, yabona bana ndipopene kangangobana ndinentloko. Ndinentloko, intloko yam iyaqhuma ngoku njengoba sithetha nje. Ndicinga le nto kaMabuyane. Andizusuwishwa mna, by the way, because kwa uba axolise lo uxolisileyo kumabo, it means ziyakhala. Hayi, there's no way kaloku xa uthetha into efactual uzawuthi sorry. It means ziyakhala legally. Le nto kaMabuyane nale nto yale degree, ndikhe ndathi mandize ngaphambili. Le nto yale masters kaMabuyane, ndikhe ndathi mandize ngaphambili because a lot of people, I have 83 million views on social media and more food. And I think it's only responsible that we get to unpack it between me and you. Le nto kaMabuyane ne-masters ithe qinini, ithi gqihlobo luni, kuthiwa fake masters. Is the question ndikhe ndagooglisha ke, but I want you to tell me, is this the case of uMabu nikhe nambona like unesidanga somewhere okanye une-masters likhe labonwa iqwaqwaqo iphepha kuthiwe nazi ii-masters zikaMabu? Is it the case? What is really happening here? Is it the case? How did this get to be fake masters? Zikhona ezi masters? Azikho ezi masters? Kwenzeka ntoni kanye kanye? Ii-articles ke endithe ndazifunda, you can search for yourself kuGoogle. I've read some articles. A lot of things have been said regarding ezi masters zikaMabu. The question number one that I have between me and you, into yokubana ziphi ndikhangela apha kwi-internet ndithi khandikhe ndithumelele esi certificate se-masters athi unaso uMabu, then let's start talking from there. Phofu ke, did Mabu say une-masters? Ziphi ezo masters? I'm searching for an article. So this is me, before I do an informative story, this is me saying to the public, to those people that have been saying uMabu une-masters, yemadoda, before sisuwishwe, ndicela khe nindithumelele esi-certificate se-masters ndisibone. Nandule ke ukuthi uMabu ebekhe wathi une-masters somewhere, wadeclarisha, then sibe nalo proof yokubana uMabu uthe une-masters into ethile, naku ebesitsho apha, naku simbonile egraduate kanti fake masters. Let's establish that. Remember, mna I started this channel kaBhutlu to get to the bottom of the truth. Andinaxesha lalantu bana kuthiwe uthengiwe, uyiboy kabani. I don't care for those things. None of them give me money, so I don't fear any of them. Abandibhatali. So I'm gonna get to the bottom of the truth. uMabu lo, i-masters unazo okanye akanazo? Mna ndifumanisa into yokubana ii-sources zam zithi, ndiza kufundela. My sources say uMabu zange athi une-masters. Iyayazi ke mos into ze-faction, umntu uzawuza azothethela ibhosi yakhe athi no, Mabuyane never said he has masters. Yimedia lena, bayasetyenziswa kwezi zinto zabo zepolitics, bahlala besilwana. Uyasetyenziswa aba bantu bemedia uba mababrashe uMabuyane, mabampeyinte ngenantsika ethi une-masters. So caba yena zange athi une-masters xa ndisiva. Now, here is the full story, just between me and you. I know you're gonna give me information because mine is to seek information so that we get to the bottom of the truth. Now, this is what I'm hearing. Okay, this is what I'm reading from on this matter. This is what I'm understanding. Kuthiwa uthi lo mfo uMabu, semazi mos uMabu wayegraduate le-40 normal degree, warejistarishela into ekuthiwa yi-RP
right? Recognized prior learning. Ndandiyenzile ke nam le nto CPUT. I-recognized prior learning, let's go to Google and I'm going to read to you into yokokubana yintoni le nto ye-RPL. RPL stands for recognition of prior learning. An RPL student is someone who is seeking recognition for skills and knowledge that they've acquired through work experience, training, or other life experiences rather than formal education. That is how this RPL is described. Now, uthi lo mfo, no, reporter into ebhadlileyo, uMabu wa-aplayela i-RPL e-Fort for i-masters in public administration. Public administration. That's what he applied for. Now, uthi lo mfo wathathwa ke uMabu, ne? Yaqonda mos uba akuthathwa wonke umuntu. Thousands have applied. He's one of the people who were taken. Ubuya uthi ungamthatha uPremier. I mean, uPremier has so many. Ebeyi-regional ntontoni, wayi-sub-regional ntontoni, wayi-ntontoni, wangu-secretary at some point, wangu-deputy ntontoni. Like, he has a lot of experience. So, rightfully so, he does qualify for this. I'm getting to something. Now, Mabu, according to this source of mine, Mabu registers for this masters. Imake. Ndifuna ukufundela exactly as it says. He was given, kuthiwa ke waregisterisha number 1. Applyele, okay, firstly, he applied for RPL. 2, he was registered for the RPL program, Masters in Public Administration. Number 3, i-university, itsho isosi yam, akuthiwa mna andiyazi, ndifuna uze ndeyakho iversion. Ithi isosi yam, uMabu, i-Fort yanika uMabu i-supervisor. Those who have postgraduate qualifications, they know that when you're getting your honors and masters, you get assigned a supervisor. Now, uMabu unayo i-supervisor awayinikwayo yase-Fort, right, for le nto yakhe masters through this RPL program. That's the information I have endixelelwa ngulo mfo. Uthi ke ngoku wayopresent, number 4, kuthiwa wayopresenta i-proposal. I don't know, okay, i-proposal, I want to think that it's like your thesis. Yes? I want to think that a-proposal is like a thesis where you're gonna be marked, I guess, to panelists. Proposal gets presented to panelists. That is the version I'm getting. I want you to judge for yourself. This is the process yale nto yale masters is kaMabu. Then after a proposal, what happened? I think let's continue this conversation. That's not enough. This says ambuza lo mfo ukubana what happened. In fact, let's ask i-academics ezaziyo ngale nto yale nto le into yokokubana, okay, uyathathwa, uregisterishwe, unikwe supervisor, then what happens next? Do you go for exams? What happens next? Kwezinto zenantsika ze-prior learning, zezinto ze-masters. Iyandibhida mna because into endiyoyikayo into yokubana ndivele ndisuwishwe kanti all of us got it wrong. I don't know. Ndiyafuna ke sithethe ngale nto kaMabu, sizawuza kwezinye, but let's start with le nto yale degree. Ndinaye ke umntu wakhe wangathi is part of this story. Qha ndimbuze uba can I call
uthi ayibuyanga lo apologize leyo yena i-journalist lo ndithe kuye can I call so that we get to unpack ndizamxelela uba ndiyakurekhodisha ithini le nto kamabo qha akaphendulanga yi-weekend ke madoda abantu basebantwini babo and abantu baxakekile. For now, let's engage. Let's talk about this. Umabo ningabi naxhala. Don't worry. Public figures, politicians are subjected to public scrutiny by ourselves. So I'm not scared to speak about him. He will forever be scrutinized by myself and by the media in general because he has taken an oath of office. Akho nto azawusenza yona. Akazusibetha ngothetha ngaye. Uyazazi naye uba yi-celebrity. I mean, yi-public figure. Now, ndiyafuna ke madoda khe nindinike izimvo zenu, especially abantu abafundileyo, because mna ndine-undergrad andinazo izidanga ezininzi, ndinomnqwayo oyi-1. Khane ndincedise ke madoda. Igama lam ndingubhutlu, ndingunolali weGungqayi. Thank you so much. If you like this content, remember to subscribe, leave a comment, and do share the page. Let's engage. Let's be informed together. Ndingubhutlu ke kuni, unolali weGungqayi.